Ɛn gua. Ɛn yur mɛ na ya salam. Lɔcdɛ lɔc kɛ bi kɔc yala. Kɛ bi kɔc mɔni. Kuar kɛ ni jɛn go̱r lɔŋ ma kuar kɛ ni jɛn kɛ nyur kuac. T-shirt mɔ jɛn kan jɛ. T-shirt jɛn kɛ nyur kuac. T-shirt cɛ ŋɛ kɛ yur ku dee kɔk. Jɛn T-shirt mɔni. Jɛn kɛ kɔk. So ɛn thil mi di̱t bä lat ci lɔcdä tɛth cä ben kɔn gat maar DOP kɛnɛ Gatwec. Jɛn cä ben kɔn gat maar, cä ben kɔn a duɔl kɛnɛ Gatwec. Jɛn thil mi di̱t bä lar ka ciɛ maar lɔcdä ma pen a cuɔk la ben ɛn dɛ kɔ yɛ nɛn. Ɛn ci lɔcdä tɛth kɛ wi̱c buɔ̱ɔ̱r. Wi̱c buɔ̱ɔ̱r kɔ ca ben ɛn wi̱c buɔ̱ɔ̱r mɛ. Kɔ dar mɛ yɛ lar isor mɛ tɔ mini bɛ. Kɔ dar kɔ kɛ luŋ wal bakɛ. Okay. Ɛ jɛn ɛ puɔ̱ny nɛ nyaŋ di. Cɛ kɔn kɛ yio̱w di̱t di̱t. Ɛ jɛn ɛ gal a kɛ puɔ̱ny nɛ la ɛn. Kan ciöt guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ luŋ wal bakɛl ci kɛ luŋ ɛ puɔ̱ny nɛ. Jɛn puɔ̱ny nɛ jɛ thil yuɔr piny. Kɛ ciöt guɔ̱ɔ̱r mɔnɔ. Jɛn i̱ mɛn ɛ biɛt ba la. Ala jɛn nyaŋ di̱t bɔ. Kan ŋa̱c bɛ rɔɔdɛ rit. Cɛ kɔn luäk bɔ ni di̱t speaker, cɛ no̱o̱ŋ speaker. Kan ɛ tet cɛ kɔn luäk.